berjumlah 111, termasuk surat Makkiyah. Surat Makkiyah itu surat yang diturunkan waktu Kanjeng Nabi masih di Mekah. Dikatakan surat Yusuf karena konten yang berada di dalamnya itu banyak menceritakan tentang Nabi Yusuf. Nabi Yusuf, kalau Nabi Ibrahim itu kira-kira apa nih? Nabi Yusuf abahnya namanya siapa? Ayub ribut. Ayub, Nabi Ayub. Ngaji sih, aku tak ngerti. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Ra. Allahu utai Gusti Allah a'lamu iku luweh ngawruhi bimuradihi kelawan maksudnya Alif Lam Ra. Jadi Quran atau surat sing diawali dengan alif lam mim, alif lam ra, kaf ha ya ain sin, yasin, kaf ha ya ain shad, yasin. Iku maknane biasa ya, wallahu a'lam bi muradi. Gusti Allah yang Maha tahu maksudnya. Jadi hanya Allah yang tahu arti aslinya. Kalau ada yang mengartikan alif itu artinya seperti ini, lam artinya seperti ini, mem seperti ini, itu sekedar tafsirnya para ulama, tapi hakikatnya wallahu a'lam bimuradihi, hanya Allah yang tahu maksud daripada ayat ini gitu. Zalika utai mengkono zalika tilka ya, tilka utai mengkono ate hadil ayatu utawi pira-pira ayat, ayatul kitab, yo pira-pira ayat kitab. Al-Qur'anu tegese Al-Qur'an, wal idhofa utai susunan mudhof iku bimakna min, kelawan nganggo makna min. Al-mubin kang jelas, ai al-mudhiru kang jelasake lil haqqi maring kebenaran, minal batili saking kebatilan. Surat Yusuf ayat yang pertama alif lam ra artinya nopo? Wallahu a'lam bimuradi, hanya Allah yang tahu maksudnya. Quran itu ayat-ayat itu ya yang berada dalam kitab itu namanya Al-Qur'an. Al-Mubin di sini artinya mubin itu jelas itu menjelaskan antara benar dan salah, antara hak dan batil. Inna satemene kita angzalna iku nurunake sapa ing kita atau ingsun hu ing iki kitab Qur'anan hali tadi Qur'an Arabian kang bangsa Arab, bilighatil Arabi kelawan nganggo basa Arab. La'alakum menawa sira kabeh ya ahla Makkah, wahai ahli Mekah. Kenapa kok Al-Quran itu bahasanya Arab? Ya karena waktu itu diturunkan di Mekah, di Medina. Tak lucu lah, diturunkan di Medina, Mekah, terus nggawe bahasa Cina. Makanya Arab itu juga termasuk belajar bahasa Arab, itu belajar bahasa yang mulia. Al-lugha alladzi yatakallamu bihi alul jannah. Al-lugha alladzi yatakallamu biha alul jannah. Bahasa Arab itu bahasa yang biasa dipakai ahli surga. Bahasa Arab termasuk mulia. Tapi kalau di Indonesia dibuat remeh-remehan, digodoh-godohan. Ya, godoh-godohan. Takbir menjadi takbir apa? Takbir ya. Godoh-godohan anti gitu. Sebenarnya bahasanya sendiri bagus Arab itu. Yang dibikin guyonan kalau di Indonesia, kesannya kalau orang ngomong ente, ngomong anta, ngomong apa akhwat, ngomong apa kalau antum itu masih bahasanya anak pondok. Kalau bahasanya bahasa anak sing laki-lakian hijro-hijro loh. Wah, ikhwat, ukhti.
Dan lah karena yang make orang seperti itu akhirnya dibuat guyonan. Ana sing loro pane lanang loro mesti kan safakallah. Ngono sing safakillah. Pokoke angger wae pokoke bahasa Arab gitu. Jadi mesti ini timbang gak iso ya anu gak. Utawa nek kepengin iso ya belajar sing temen. Ah ngono. Ana kancamu loro iku mesti ini kan safahullah. Safahullah kan gitu ya. Safakillah kok kon sing dikon jenengan. Ki iku khitabnya kamu perempuan. Kalau kamu ya kalau dia ya ini kan kabeh dipanas safakillah semua. Jadi karena banyak yang sok-sokan itu apalagi yang baru-baru pokoknya laki-laki ya gak nyalana sih. Wong kepengin apik cuma kadang-kadang keterlaluan. Sampai ngerti delok videonya anakku itu anak sekolah anak pondok itu nang ngene iki adep-adepan ngapal lo sampai mulai apa ya sampai panas-panas isu wis ditangeni ngapalno zuhur wis terus ngapalno iku pirang tahun pirang minggu pirang wulan pirang tahun terus mondok 9 tahun iku biasa-biasa saja begitu ono laki-laki hijrah langsung mengkafir-kafirkan mereka ini kan akhirnya buat guyonan. Belajar pakai wingi langsung jadi ustad mu'alaf. Mesti ini mu'alaf kudu belajar nak wong sing ustad, jangan mu'alaf ngajari ustad. Kan gitu. Enggak beda-bedakan mu'alaf ya apik wae tapi kalau ahli sungguh ya silakan dadi ustad belajari. Tapi kadang-kadang enggak mu'alaf diundang pengajian sing ngrungokno wong sing mondok pirang-pirang tahun ya keliru akhirnya. Ini penyakit wong Indonesia itu penyakit euforia gitu. Gitu loh. Jadi akhirnya jadi yang salah paham semua. Saya bayangkan seperti itu. Jadi saya bayangkan ya Allah, anakku kayak gini rek. Nah, ini gak anakku toh. Berarti orang belajar di pondok itu sejak dulu seperti itu. Ngapalno ya, mulai ngapalno Nadhum Imriti, tasrifan, wes ngelotok oleh belajar. Iku sing anak yang biasa-biasa, durung sing gus-gus karena merasa punya tanggung jawab pondok yang besar, nemen oleh belajar ngapalo ribuan hadis. Begitu muncul baru kuliah di mana terus kasih doktrin Islam kafah Islam menganggap semua mereka yang sudah belajar sampai sakit-sakit dianggap kafir, dianggap bid'ah, dianggap murtad, dianggap gak ngerti ilmu agama, dianggap hadis dhaif dan sebagainya. Jadi hancurnya agama Islam itu justru dari orang Islam itu dihancur agama. Ini yang bahaya. Dianggap orang yang musyrik, dianggap orang yang nggak takut dosa. Wong arek pondok iku ono dhuwit geletaan ya gak ngara ilang. Ono ilmu kitab iku ono jenenge Lukoto iku barang temuan. Umpama jenengan nemu dulu aman. Pondok-pondok tua semua ahli bahasa Arab aman. Lah sekarang bahasa Arab apa? Orang yang bahasa Arab saya dituduh aja gitu. Gara-gara apa? Ya karena muncul anyar saya ngafirno wong itu. Itu yang akhirnya saya merasa terhina sekali gitu. Karena anak-anak merasa terhina, aku nih gengsi belajar bahasa Arab, akhirnya gak ngerti bahasa Arab. Padahal itu bahasa yang hampir wajib. Karena apa? Kita memahami Al-Quran itu wajib dan kita tidak bisa paham Al-Quran tanpa bahasa Arab. Tapi kalau sekarang di Indonesia dibuat Arab, saya itu dianggap apa? Rasis atau dianggap apa ya? Radikal dan sebagainya. Itu muncul gara-gara seperti itu. Nah, dulu sebelum datangnya anak-anak pembaru itu, sebelum datangnya anak-anak singgawi aneh-aneh, anak hijrah itu, waman, enggak, Islam itu indah sekali dihormati sekali ya. Orang pakai bahasa Arab dihargai sekali di Indonesia.
Begitu muncullah baru-baru itu sekarang kayak kabeh melu kena dihina. Nah, gitu. La'allakum la tujani Allah Gusti Allah nurunnya Al-Qur'an dengan bahasa Arab supaya engkau paham karena Al-Qur'an diturunkan sebagian di Mekah, sebagian di Madinah. Nahnu sak temene kita, nahnu utawi kita nakusu iku nyeritakake alaika ing atase sira ahsanal qasasi ing bagus-baguse kisah bima kelawan barang auhaina kang wis paring wayu sapa kita bi ihaina kelawan oleh paring wayu kita ilaika maring sira hadzal qur'ana ing ikilah Qur'an wa an mukhaffafa ai wa innahu lan satemene kelakuan kunta wa in kunta lan senajan ana sapa sira iku min qabli ing dalam sadurunge iki laminal ghafilin iku saking golongan wong kang sing ora roh. Jadi cerita tentang Nabi Yusuf ini termasuk berita gaib. Cerita, nah berita gaib apa enggak ya? Cerita Nabi Yusuf itu termasuk berita gaib. Cerita Nabi-Nabi itu termasuk berita gaib. Karena apa? Karena Kanjeng Nabi hanya tahu melalui Quran. Gak diceritani orang sadurunge. Lagi gaib itu butuh keimanan. Itu namanya berita gaib. Lah kita merasa enggak gaib karena kita wis terbiasa wis dikandani wis ya iku. Nek awal-awale ya kan karena dunia sudah hancur pas iki ana sing dihancur leburkan. Gak ono menungso blas. Nah, tumbuh lagi ada yang lain dan lain. Lah, ketika ada cerita tentang Nabi Yusuf seperti itu, maka ini min amba'il ghaib termasuk kabar gaib, berita gaib. Karena apa? Berita yang butuh keimanan. Makanya kadang-kadang orang sing nganggep itu berita perumpamaan. Walaupun suatu ketika kalau ada orang yang meneliti, ada arkeolog menyelidiki, ternyata suatu ketika ditemukan ternyata ada puing-puing, ada situs-situs kalau pernah ada kerajaan yang waktu itu dihuni oleh raja-raja yang hidup pada waktu nabi-nabi terdahulu. Cuma waktu pertama ngerti-ngerti dikabari Al-Quran dulu ana kabare Nabi Nuh seperti ini, Nabi ya iki kabar yang butuh keimanan, percaya dengan Gusti Allah. Apalagi kabare sing kira-kira enggak masuk akal. Sing enggak masuk akal cara saiki Nabi Musa itu termasuk kehebatannya apa? Tangane metu sinare. Lah kan kayak film Megaloman ya. Itu kan enggak beriman dianggap guyonan kan gitu ya. Ngerti-ngerti tongkate iso dadi ula. Kan dianggap guyonan film karton kan gitu. Kan ya. Dianggap seperti itu kan. Terus apa maneh mau? Awake gewaga. Terus iku sing antik tangane metu sinare kan kayak film-film apa kan gitu. Butuh keimanan dan itu memang terjadi. Gitu loh, bukan guyonan, pernah terjadi lah. Terjadi ngaku apa enggak ya tadi iman apa enggak dengan Gusti Allah, karena itu sing kabar Gusti Allah melalui firman Gusti Allah seperti itu. Wadzukur ilingo sira Muhammad idza qala ing dalem nalikane ngucap Yusufu sapa Nabi Yusuf li abi maring bapake Nabi Yusuf Yakub. Bapake Nabi Yusuf naminipun Yakub. Yakub putrane kok iso iki. Wong padahal makane nek saged ya. Yang sakit nyuwun sewu, jenengan nek saged ngaji iku aja tek anggere melu supaya oleh ganjaran tok. Dititeni ayat sebelumnya kan ono sih cerita itu tentang Nabi Ibrahim punya putra sapa ono sing nambah Hajar namanya Ismail, Sarah namanya Ishak punya anak namanya siapa? Kan gitu. Ishak wa Yakub kan itu punya. Kan gitu. Berarti Yakub punya anak namanya Yusuf. Berarti Yusuf itu termasuk putune Nabi
Nabi Ishak, terus Nabi Ibrahim buyute, anak bapak buyut cangga wareng udek-udek gedebak bosok, ya, kan gitu, siwur, nah ya, itu yang sangat. Jadi nek mau saya gak ngaji, menine nek wong nek bener-bener ono peduli terhadap ilmu agama, tak kok mestinya dia mau diterangno apa atau paling enggak buka nggone rekamane, buka nang ngono. Tapi nek jenengan anggere melu tok wae enggak oleh apa-apa blas. Ustaz, aku kepen oleh ganjaran oleh saiki ilang saiki iso. Oleh saiki ganjaran sak ton, mau ge iris tilok yen tak ganjarane. Mangkane ya mau di samping ngono pengetahuane iki ya kudu dititeni. Gitu loh. Jadi jangan hanya sing penting oleh ganjaran itu ya cepet enteke. Dipertahankan 2 hari lo gak iso kadang-kadang, sehari lo gak iso, pokoknya sak jam gak iso. Ada orang yang bener-bener aku niat ikhlas kepengen sodako, wes nggo duit dilempit cuwilik 100.000, wes diniat ikhlas, begitu dilebokno nang kotak ini, ana wong liwat lho, siji kita dadi berubah hati, saking angele mempertahankan pahala gitu, wangel orang pahala itu. Wes asli mas, wes ikhlas ngene lho, wes ikhlas. Umur anake wong ikhlas, gak njaluk apa-apa, wes ikhlas kok kaya itu jane. Dadak ana tangga nyeritakno, iki lho Ustaz Miftah lho, masyaallah nek ngulang lho ikhlas. Mula atine seneng, aku ya, ngono entek ganjarane. Kok ono tok yo, saking angele mempertahankan ganjaran. Makanya nek iso ngaji ku aja dolek. Pak yo ganjaran didoleki ya pengetahuan iku aja sampe kari. Nek saiki gak melu takokno menene dibahas masalah apa rek utawa buka rekamane mbika iku biar runtun oleh ngaji ku. Dari mulai kemarin surat ini ayat berapa iku biar ono untunge, enggak buang-buang waktu gitu. Karena apa? Kita itu sudah enggak anak kecil lagi. Umur pendino kurang, pendino kira maka setiap langkah harus manfaat ngene akhirat. Jangan sampai koyo arek cilik wae sikape eman. Jadi setiap langkah harus ada manfaatnya bagi kehidupan kita, baik dunia atau akhirat. Gitu loh. Nek kira-kira gerak gak ono manfaate, aja digerakno. Gerak dunia saya sekarang lumayan iso dodolan iki pati iki atau gerak seret walaupun gak pati iki oleh ganjaran. Wae kudu setiap gerak itu kudu ono manfaate. Jangan seperti anak kecil terus gerak nggak ada manfaatnya, keloyang gak ada manfaatnya, eman kan gitu. Ingatlah ketika Nabi Yusuf berkata, cerita, ya abadi, li abi ya, maring abai jenenge Yakub, ya abadi do bapa ingsun, bener lah. Diwaca bil kasri ilalah ala alifin mahdhufa menunjukkan alif yang dibuang, kulibat dan malik apa al ya'u dan balik. Ini sak temne ingsun itu iku ningali sapa ingsun fil manami ana ing dalam turu ingsun ahada asara ing 11 kaukaban apane bintange wasamsa lan ningali sengenge wal qamara lan bulan. Itu ningali sapa ingsun hum ing kabeh mau. Dari takkid li dumateng ingsun sajidin niku padha sujud kabeh. Ingat ketika Nabi Yusuf pernah mengatakan kepada bapaknya, "Bapak, kula dalu ingin ngipi ana 11 bintang." Ahad asar 11 bintang. Terus wasamsa matahari, bulan semua sujud kepada saya. Iki biasa ini wong senengane belajar ilmu klinik-klinik itu biasanya ge mahabbah. Kalau Yusuf abi ya abadi ini raik itu hada asal mereka kabina saja ini langsung gawe disebul seret diwasakno wajah arek itu sing wayu terus nguwasi terus biasa tiga mahabbah gitu. Jadi cerita ketika bapak saya tadi malam bermimpi bahwasanya sejumlah 11 bintang, matahari, bulan seluruhnya sujud kepada saya. Ya apa jawabannya bapak Kala ya bunaya, ya anakku, la taqsis aja tak nyeritakno sira.
ru'yaka ing ngipi sira ala ikhwatika ing atase dulur-dulur sira paya gitu mongko padha gawe tipu daya lah kamaring sira kaidan krana benci yahtaluna krana benci mau menghapus ngilangi sira fi halakihim ana ing dalam kehancuran hasad dan krana oleh drengki. Nah wis cukup critakno nek aku wae, aja sampe ngimpi iku mok critakno dulur-dulurmu. Sebab mok critakno dulurmu awakmu engko iso di bumi hanguskan karena mereka iri. Mangane jenengan nek ngimpi sing kira-kira sing wantik wane aja gampang critakno sapa-sapa. Critakno wong sing iso dipercaya, kadang-kadang ana wong iri dulure iri. Wingi Pak Hamdi tak takoki ngipi apa Pak Hamdi. Ngaji ta. Tak WA dalu-dalu Pak Hamdi ngipi apa jenengan kalau ngipi napa ten bukit ditarik tak guyu ya meneh tak critani karena waktu itu aku ngipi Pak Hamdi ku keluk ape gebjur burang nangis-nangis ngapunten Ustaz tak tuarek mendukur ngeten tak sini tak tapi aku terus sing ngipi tak tarik ngono ngene ya koyo ngono ku cukup rahasia wae aja tidak dhisik ngono. Jadi Pak Hamdi nangis-nangis kecurang di curang loh nyebut banyune nak bukit-bukit gitu. Maka ada seboleh tak kandok ingin ngapunten Ustaz salah kula Ustaz ngapunten. Aku saaken tak tuarek mendukur munggan tak sak munggah seret. Mari ngono lagi ono ula kudi. Mantap wae ada Pak Hamdi ngipi apa wae jeneng. Jeneng ngipi kula ditarik ten bukit ditarik tiang. Jenengan nek kepengin sambung kowe ngono ku ya carane gampang. Apa sing diamal gurune ya lakonono. Gitu lho. Apa sing diamal gurune lakonono. Gurune nglakoni wirita sebenarnya wakil jenengan nggih wiritan dhewe. Aku wirid iki oleh hebat timbang iku. Apa sing dilakoni gurune? Iku insyaallah. Jadi iku cara ngono setrum, di setrum itu enak. Setrum enak. Saya itu ya gak rumong saya hebat. Cuma alhamdulillah kadang-kadang awak niku sing nek rando ape males mbok ngajar apa-apa ngono kadang-kadang ya ambek kesudah iku kadang bengi-bengi ngono. Ana sing ngomong teleponan udah telepon bengi-bengi sampai rono Kak Wayu ya sampai jam sampai subuh. Alhamdulillah ijek diilingi. Jadi ini enak sambung mbek guru. Pada bahasane kita iku ape balelo, ape aras-arasan ngaji, ape ngene mbok melalui mimpi, melalui apa mbok ati ku krasa. Atau kadang-kadang ngerti-ngerti ana sing siluwene kok jangan ngaji, kadang seperti itu. Lah ini Nabi Yusuf waktu itu cerita ke bapaknya, aku tadi malam ngipi ada 11 bintang dan matahari bulan semua tunduk sujud kepada saya. Kata bapaknya, ojo tek critakno iki nang ngene dulurmu. Engko mundaan dulurmu nggawe tipu daya karena benci dengan kamu, karena hasad dan akhirnya kamu akan dicelakakan. Seperti itu. Ya, karena Nabi itu mimpinya itu termasuk wahyu. Nabi itu mimpinya termasuk wahyu. Siji mbek kita nek kita ngipine kadang ya ana bener ana gae. Tapi akeh gak bener. Atau sering ngipine ke bawah. Mari awan-awan ketemu sapa terus terbawa. Itu. Wallahu alam bisa. Ada yang mau tanya silakan. Kemarin ada yang mau tanya saya siapa ya? Misalnya gitu. Kita sering mengalami masyarakat setelah orang meninggal, dulu bapaknya meninggal, dia masih punya meninggalkan anak yatim. Terus sebenarnya waktu tahlil itu apakah termasuk harta dari anak yatim tadi atau tidak? Dan kita bagaimana kita hukumnya kita memakan tujuan waktu tahlilatan kita? Ingatkan dulu saya terus bersangat kemarin
kalau ada orang meninggal gitu, jadi warisan itu kan gak kabeh dibagekno, ada yang untuk keperluan itu, yang untuk keperluan seperti itu. Makanya ini dulu pernah menjadi hukum. Kenapa ada orang yang nggak setuju tahlil waktu itu? Sebenarnya bukan hakikat tahlilnya yang dilarang, tapi karena kadang nggak duwe di duit no. Atau sing sering itu bukan gitu. Nek sing ngundang wong sugih wae sing teko tahlilan, sing ngundang wong biasa sing teko saiki. Jadi, sing mati haji iki. Nek nggone daerah Manyar iku, sampai tukang becak ngomong ngene iki tiap hari ono kaji mati seneng aku. Gak becak. Iya, estu. Zaman kula tasik ten pondok, tasik alia, iku mawon tukang becak yang datang melayat 100.000. Kalau saya dulu itu waktu masih alia itu 20 ribuan. Nah sing teko wakeh mesti. Anak SD sekolah libur kalau ada kaji mati itu. Temen, jadi di kumpulan nggure masjid ngene sing tingkat kayak kabeh. Tapi aku kadang-kadang sering gak ada rezeki ngono kok. Kan biasanya kan sholat sentra ya, mari amin, itu dibagi duit gitu kan. Pas sebelahku kene, duit enak kresek entek. Disibukno maneh karepe, jebuk maneh. Duit teko wis amine wis mari, ya gak oleh. Takok-takok oleh piro. Jadi jor-joran kadang. Saiki mungkin bisa 300.000. Zaman saya dulu orang-orang yang ikut pokoknya datang yang mlebu gapuronya saja itu wis salam tempel wis satusan. Terus berkate ngisor ana kupone ana sing oleh sepeda gitu. Iya asli. Saya hidup di Gresik lama kan gitu. Ngerti daerah Manyar masuk asli. Sehingga suatu ketika sampai saya punya ustadz itu wong iku ambek hukum iku wiroi. Kewetak dulu di langitan juga pernah ditimbangil. Dengan hukum itu masya Allah kewetak pokoknya. Lalu itu suatu ketika ditanyai oleh teman-teman, bagaimana hukumnya ambil ikan bandeng dari banjiran orang yang itu punya tok bandeng. Dia sampai gini, sekali-kali gak popo rezeki ini wong sing melarat. Boleh apa? Orang daerah Gresik termasuk daerah Betoyo, daerah mana ya? Mbak Yat. Iku orang punya tambak. Pojok sini dengan pojok sana nampak sak botol kadang. Saking omboe tambake. Jadi ini buri ku seragaman. Buri ini tok seragaman iku buri. Ono seragam, buri ini seragam. Wis sing teko iku pejabat-pejabat saking suga-suga. Nah, sehingga waktu banjir otomatis kan ikannya bandeng kan metu kabeh, ilang kabeh. Lah iku oleh teman-teman saya ditanyakan ke Ustaz Qasim tadi, gimana Ustaz hukumnya mengambil ikan bandeng dari hasil banjiran orang tadi. Dijawab ini, wis gak apa-apa sekali-kali wong melarat ngrasakno. Gitu. Artinya apa? Muga-muga jor-joran sing jenenge ono iku jor-joran. Sehingga hidup di salah satu kampung situ kalau hanya alim tok, lulusan pondok tok, gak kanggo. Karena apa? Mereka yo sugih, yo haji, yo pinter ilmu agama. Dadi kiai gak sugih gak payu. Gitu. Karena rata-rata wis pinter kabeh, sugih kabeh gitu. Nek pinter teko pondok gak sugih harus mau pindah dari desa situ, keluar dari situ. Iku lah mungkin gara-gara seperti itu akhirnya ada fatwa bahwasanya tahlilan itu haram. Jadi bukan karena tahlilan sebenarnya, karena tadi loh membeda-bedakan itu. Umpama gak ono ngono iso gak apa-apa. Gitu loh. Terus ya enggak apa-apa kan WD. Enggak apa-apa ya. Enggak apa kan. Oh, iya. Assalamualaikum. Ini dari Tangerang. Niki teng aplikasi wirid Tambal Solihin kan enten doa tahlil dan doa, juga ada tentang ziarah kubur. Nah, itu bedanya nopo, terus kalau seumpama ziarah atau
ke makam nenek atau ngapunten orang tua itu dibaca tahlilnya atau doa ziarah kubur. Ikut. Terus yang malih saya kaget tanya ke saya. Jadi ya beda loh tahlil ziarah kubur. Tahlil itu doa yang dibuat ngirimi doa orang yang telah mati. Kalau orang ziarah kubur belum pasti tahlilan. Nah, orang ziarah kubur kan ada doanya sendiri tadi, assalamualaikum ya ala diyar, ketika Kanjeng Nabi lewat di salah satu kuburan, assalamualaikum ya diyar. Terus biasanya kalau di makam wali-wali kan ada apa? Itu loh biasa gora itu tulisannya salatu wassalamu dan sebagainya. Itu tadi doa ziarah kubur tidak harus tahlil. Tapi tahlil itu doa yang dibuat untuk ngirimi doa orang yang mati. Tapi yang anti kadang saiki syukuran ya tahlilan. Tahlil ki gawe Fatihah wong sing sik urip sakjane gurune sapa aku. Gitu loh. Jadi awal mula ya diracik kanggo gitu. Beda maneh wong iki ngadakno syukuran ngene-ngene ambek sambil gak ngelalekno wong tuane sing telah wafat terus menisan kirim donga ngono gak masalah. Tapi kadang-kadang wacara sing seneng-seneng tahlilan. seneng-seneng lho. Dadi ana porsine dhewe-dhewe. Gitu loh. Seneng-seneng usah diceritani sing melas-melas gitu. Karena agama itu ya kudu dipasno lah, ditok-tokno. Nek dipaksa-paksana yo itu. Contohnya gini. Nggone wong musim melarat, musim dodolan gak patek payu, musim pandemi tambahnya ditakno tentang sedekah dan lain sebagainya. Yo saru nyitak terang sabar kan gitu. Ketika wae wong akeh rame-rame wong rezekine akeh-akeh critakno sedekah supaya wong ku nyaman. Itu nyaman. Jadi kembali ke tadi jenengan siapa? Kirim tahlil dengan ziarah ya beda. Nek orang ziarah belum pasti tahlilan. Nek tahlilan iku kirim doa sing kanggo kirim doa wong sing wafat iso nang ngene kuburan, iso nang ngene omah ngono. Kan ana kalane kaya cepet-cepetan, aku ape ndonga nang ngene wong tua aku rek nang ngene kuburan terus Al-Fatihah kan enggak tahlil ya ngene. Kan gitu. Tapi doanya kan ada sebelumnya assalamualaikum ya Allah diyar kan ada di ramokno di situ. Saya kira itu makaten la ilaha illallah